Kerei himani bo kisani gaukia. Oba hekenya bubagra agio samani tongo. Masaya mananya rong noke coba dihnai. Oba hekenya orgathat bisini nok prai sodar kamini bukuk bisomoni debroma. Sanli sartam rombai mai masaya te kebo bini nokongo kebo kerei bai. Bo sak hamya enggai kelai tongmano khanawai. Thangai coba so kelai kya sumli sabjunal ni chairman borong gonang Binoy Debroma. Oba hekenya tebo borong no coba so khlanya ni bagai sekangai hanya ni bagai bo lukurong no koi kya. Tini boros coba faimane aputu. Belake hambai tini media tak no naro kuna kuni kumang majaga thangai bubagrani hamjak mani no naro kabarisi tongan bagi jeng tini faimane kai napari sodar para borgathal bisini andaro oro buku khoroksa bisorani deborma hene belake derawo klaijak bini bufato thimane onek balokjak buma bo bisa 1.5 বছর sang thipeka bini tai kebo kerika bini achai song bo saijung no tongsu haike bini sak kisa hamtaya bini tamnai mentally bo suppress ngai gaun bagai bo yang thangai aji sanani ba sap sutra gai tongnani abor bini kono asek bo kerika gaun bagai bo lai thanai sani satam nok gana gini borok kisimisa rohaka saka aptikai tongai abono chung khanawi no tini phalemani bono mairum thok dal soyabin ra rakhai kisa bono sobari phaimani gai chung taibo bosang salabo nainai bini baike tebo bono chubaiman especially tauk chubana thangbono bini main problem hukai bini ration card tongo hukai adar kri adar jodi khai bono adar link rimang hangai chung bono pura 1 বছর ni marum ni rang chung ration ridi khamu ration rikai bo just bini fingerprint di riwi bo kari chai tongma kamu gaptingi no bini bin dara tongmani rasti lok bobo thei thangka ngai bini basai ni yago ration card tongo gaun bagi chung bin basi bebe kok salaikya boro tauk chesta kai tongo bani adar khanyen bagi ke adar ang hangkai chung bono te kam kai chubai manai tauk jehetu bebak facility tinino adar nangmani bagi gaun bagi chung belai kai tini tamnai je manman bono chuba laikha chini oro ward number 1 ek number ward ni member de botongo bukuk sundari deborma ekese chini oro parani samung tang tangai botongo armagai ching jotono na hamba ya pharo je man khangkai bono jotono chuba laikha hangkai no ching hamnai hamba Boki tabok saicung da tong. e bo ekdom saichung bini nok kahama tangja tongo tin nok ni ai bono baro tongno musung ya bini agi je buma bufa tongfri ni nok je kutha nok lepa je ya kabai kichi himpano arono botong tong haisi arono songo aron chau tang himale bo saicung mani bagai na teo bini mental ribo abong khaisi isolated ding tong kha